Malim Pitri asida leiriba miyoiba haiba miyoibase amaga manade haibade sakju khetnabada natana wakhal pukning thamoisu manade masi haijinba nate asengbamakne kana amana hai miyoiba sidagi hena tonba ziba amamuk leiraroi kana amana muk haigani miyoibadagi hena nungaina leiba sangsara sida atopa jiba leiramloi Miyoiba oina poklabadi awaba nungaiba kaya ama saruk yaba haibase hongna tabrane. Machil manao ahumna wari tawringai khanghauda tarakhiba khonjel aduda kanano khanna leiriba singado pula mamai leithoktuna taragliba khonjel adomda yanglai. Leblammi nokmi Nitesh haiba nupado Nitesh subada thoibi momon khasiknok hairi. Nitesh, lakani so hairakta ba? Surprise ni kaino? Surprise ka chai ni ngasi. Yari, nangi saudo amuk haurano. Thoibi manaw anido ansila duna hairami. Yai, irek, noy anido irinjana leiramuko. Ay inesaki hoi bautang chatluke. Anida chapmana na hoi haina kumlai. Thoibi maso Nitesh ka punna thongalom na thoklai. Chatna wari sutawe. Nitesh na kai chatluraba kai da buchet ni haige langlo buchet laga langkak taluraga halaba athedi kem chatlutraba hoi mi ado nangsu hallo namita dore kaino mi thoi nati pak unabusu nati nong phatok sumaina aina nangonda haide bilak pasida mangairi ibani udarise sida lakta ngairi chatlo na hali adai nati ba matam si yengo kono unarase ba Hoise. Ado lao. Asi dukan sidagi kainom leiramge. Thoibi taha Nitesh bukhami. As yari mi achapot yam lehawi yumda. Yarni leidrasu chatlo yari. Nang janingdrasu angang anigi legi lao. Nitesh ma namdana achapot khra leirami. Madubo thoibi da piramlaga gari thauduna chatkre. Thoibi maso inesaki hoida changkhe. Adubu ngasaidagi tumin makoigi matawbu yengliba nupado thoibina nokmi changkhibadu ubada haifam tofam khangda makhut khutsa tasinduna le ngahang asum leiraga mataw pari kita gari do amok chumjung thoduna lae heng yoba gari do geta khamlamlaga manung changle duty chatluba male pari do police uniform aduga sofa duda famduna lerami ma changlakpu ubada ingnangak na haire ai Kino ningthem kai dino amu phause leisina lakpa yadabra kari watani haige thabak yam chinjabaduda ngasi thajatana lakpasida sumchamna hangbani hangakano taningde pari sidi mawang amani khallaga tumin leichakre matang aduda karomdagi hajilakpano wathida ngaujaba borisu uikhong duna changle kaino ningthem natro Ganba khoidoga khara sauningbaga Boris bu paini yenglai kari midyang no dode ki ne nate pari nadi thabak chili hayengi party du phawba yauni yauroi khangdena ngasai dane phone da hairakhebado aduga sida chingli emnaga phamaga lerami pari so mateng pangsile khangde hojekta phut phawsile isine wa ngangaso ngang kanoi Boris na ice Mai se jealous kawagi looks ama itawtawine. Parina. Dupi shukoi da mana kanada jealous kaiba. Kanano ba ningthem? Ngan bana. Tik na ba kawrakani ngasi animak. Boris na mo. Athuba de thidok hoda ba yade. Pari. Mamangge dumaina fathandok pirambade lore mayamgi Rajkumar se. Hoine. Ningthemgi kananam di leikhibani. Masakta osu sumya yakhidamni. Photo da khaktane ekoi nu ukhrisi adui nupido adusu achena makhak Borisna masakto khra thiramgani aduini photo full kaptabi machena makhak kapido Parina mo adu khana bayai Boris ayengdi laihorigi mapok numini ne tawrise adu oina ekoi ningthengui sinbirase nganba Boris pu mamit phaijeni yenglai Matang aduda pari ki mama ibema binado ngangang chaksele Minana Aima Icha ningthem la amidana udaba kuire de icha di
Namasi ibem mohoidi ana ayek yaudedana. Ngan mga saydagi pisumisukso yam karino matawba manba luksama da layrambado fadahong laga nukmi khumlae. Ima, kaishu thoidokpa ana ayek yaude masayam kalli. Hoida, chaka charaga haloko. Pare, hojik ngayhaki mamangda nganbagi oikriba phibam maduga mamana pangangansinbado taning ngamaroi khanbana haire ifat. Ma, chakdam nasinbiuro. Aisu pirilgam to hongtok lukhige. Lao ningthem, Boris, kada karse. Pare, marup anido chinglaga pula punna kada changke. Somdaso machimana ohomdo. Bigdak tauba chakomaduda harau hauba hautaba chakta chamine. Irikna. Je, ahiyengdi school lepage. Isasu khara nungaite. Kidauragi nasadu ba? Kaida ngamdrino? Guli ama chahausira. Ihani deche. Andakse ahing khara tumba watle aduine. Irik cheche wa haige. Larik haise padawni. Enjinna khangjinbada kanabagi kanaba ngaktani. Adubo isasu phasana cheksina leib haibase yamaru oiba makhakne. Larik pari na haidana isasu khalladi kai kane. Hoi che matung tawroi. Nang chatradi yaisu chatlaroi do iramni. Yaichen madi khumbirakpaga nate chakto kanna kit namduna chari. Irikna. Ai, iche na ngangi gase khumda khai tawri siangune. Thoibi khasik noklaga. Irik, yaige YouTube channel ama hangna batawrasi mukbanggi. Maduna pharani che. Yaichen chak chakhoma chawba ma laga hairi. Che, babagi so katlaroi dro handakso. Thoibi manawna hairakliba waduda charamba chakto chaplepe aduga itap-tapna haire. Yai, chakse hana pasana charo kona wari tawse. Ohoi beche. Ayengdi school chatlaroi dabanina ichega sigi mamangi ingkol machase tawraka kai nukhra thase. Ohoi che. Ado sarpoirina tuition ge haire. Thada kya lawni haige? Jab sabadi khangde. 5K dumaina haigum tawi che. As adudi no yani kidi 10K. Che aina di yaure haikibane. Thoibi manabu nungaitane yengi. Yauda exam su kuiche ichi lei sidi selgi matha saruno. Irik fat haire. Iche aidi yaure tuition yaudresu aingam na bohnage. Yaichen mana kra dong ngangi. Imungi awaba khanglabaso karisu khangda nungai thokna leiba ngamme. Adubu irik made imungi awaba machegi awaba adudagi hena amanung yauna hekta usile. Nokpasu kaya nokande. Aduga misu kaya punde. Yaichen makoy anise chahi chap mane haibade makoy anise twins ne haibane. Yaichen na karisu khangda mapagi wapalakpaduda. Irik charamba chakta toklaga makhut hamduna magi kada jangkhe. Manawgi matau khangba thoibiso manawna changkhibado yengduna lehawe. Thoibina. Chalo yaichen. Chabado loredi tumjungaidane laikto ngaktang parucho. Ohoiche page. Ado konsei phengamage. Yare chalo. Thabakka yam phapasarano ipakti paktana. Chalo thuna thokro. Aine thabakase amta gyan tana tahoge. Is aina dum phengbasu yawidune. Oh, leizahuro, aida changjakhrage. Kaya da nagsiriba, machin manaw oibagi tasing-ba, nagsinaba mataw haibado. Asigamba mawang mataw asi oibatay. Thoibi maso imong gitabak ado loisintasin mayaba, loisilamlaga. Manaw anigi kada changlamduna, kari tawri haiduna haifet check tawramlaga, maso magi kada changlae. Aduga magi mobile adu lamlaga pet metle. Latest magi miss call ani ahom amaso leirame. Maso hanna batawge haibage wakhal leite. Madugi mahot mobile adu charge tawsilamlaga mapanda. Mana leirakiba lang mayam adu chakna bathokre. Ayong anta aduda nites mayumdagi nana thoglae. Mangolda mama leirame. Mama sunitana. Ay. Kadayda mugling lagi haipano ayong anta sida. Hoy manug sibi, asway pawda chutlugi.
Nangko, imana pamdaba thapakse tawnu hairaba natro. Ihaba kauba leite na ha. Kaino ima, kay matangino. Nate nangbo, madugi laira binupi, pupang sutabi aduga, adum loinadana lairage hairibro. Imane, migi mamangda yam ikai ko. As, ima, kaino. Mingondabo, adumay haiba hunabro. Haidana ba tawbadi nang kaidawge? Ahibo, wayang manghangganu ko. Napabong taradi, wathok patare. Nites, isaw-saw na hirami. Ima, yam tayang diko. Ay gahiyang wala minadawriba, ay ginupibo, ay nakhandana, imaga babaga nakhanba yabro. Nuksire di nuksire, pama di pame. Asi hiram laga ni Tess, gari thawduna thokre. Mama Sunitaso ngangduna lehawe. Ni Tess angan maduda thoibi hoy tamna lae. Aduga karisu khangda gamgam changlae. Ni Tess na. Thoibisna, dabro. Yajina na thoklae, mangol machi aduda irik masu lairibani. Adubu irik ni Tess bohna yenglakte. Yajina. Tamo, kada chaluino. Noi dalai ni ne, na chede. Tamo, ichede maningdale hobane. Matang chana thoibi masu konjel amatara ki khanna, prap thoklae. Ni Tess leptuna leirambu ubada sukna change. Kaino handakse tuina laise. Likai mina uraga kari khandorige aibu sawan gano. Ihe, nganda hektalak tharise kaigino ba. Nangbu ngarang egi call pairapro. Miss call leira haidana call back tawbra haisu torakte. Karigumba mahiningbada haiba ngamhandre. Aido ngarang na tumaba. Ni Tess oidaba ngangli ni dum khange. Nganaga tumba hinaba minate thoibi. Tumbagi matam asini mana khoi pamu jaba. Mana tumgadaba matam aduda thabak mayam ama tawbu yai haibasini. Magi wakhalda adum khallise. Aduguma misak amana ngana tumitabada kanana bu thajabigani. Nang tumitumde haiba ai khangini. Yare wa amta haigina lakpani. Kay wano hairo. Aikoi Helen gi birthday ni ngasise. Party macha masile nangso yawde yaroi. Urukta yaroi na Helen ni ngai tawbada ai khangma ngamdre. Yumda tawdawba nate. Hotel tawgadabani. Imaga babaga de yaharoi. Baba hoide business tawminaba makhoi kharaga aruba party ama lei haire. Thobina. Kaino ai yaroi. Ngangani sina kanagle hodoiba. Thoibi sana. Onthokna mari tawkhreda nangse. Nangthinni tawdoise. Hojik langba hori sase. Machina wa ama makata dringai yachina fadhaire. Che, chalurang hak. Tamo na su lawbalay, ichina sa tabado nangai roiba. Thoibi upay leita tana achamba firol ama sitlaga lae. Asangba machugi tops adumaga. Asangba machuda amuba machuna mapal chanba fanig adumaga. Parab tawba fi aduga. Mamay macha aduso kara khachikiraba male. Kiedana aduk chamna pasabi ningthibi maithong ado. Kara khaze kesin tesin baduda na hena phasakre. Ni Tess ngai hakti kyan mangna thoibi bu yengduna le. Wakhaldasu matum khanjay. Heart kase kainom tawreda. As thoise aigi nupi oidoinine. Thoibina. Ni Tess chase. Ni Tess khangprege khange adubu taptharaga haire. Hoi chalase. Ire yai phasa na leiramuko iche kuiroi. Hoi je. Thoibi amade ni Tess thokre mache ek thokibaga irigi achindon silaga haire. Irigna. Yachen. Aikoi yumse nangna pangi ka palo. Yachen na. Kaino irig aibu kai haikrage. Kaiso haide. Masigi nupasi masu sumhenjilak iche na yari kepe. Heg yaraktaba matamda mahabudi nangaini. Asomda sunganba marup singa loinana party mafumado yausilagle. Birthday party na haidana tawribado manbo mandre. Group punsilaga mana tawba thabak. Business kari tawri tawde kananaina duna leire. Parina. Birthday party ne sibo. Magi taibang haibu nupadubu karom chatkrage. Taibang na. Hoi sida leizayne kari takpigani. Nate noigi party sibu birthday giro.
Netraga gupsap taunaba so taunaba sinba party ro. As nang suba. Ningthem kekenu khara sasiludana. Yarda bai. Hokirudro. Aise tabak sa khara leiba. Hauradawni. Ikoi ni testo kanano mi ama loba chatki mahangai rini. Arak pa nupi makhaida khaiba yaba khairuraga Boris mamanaba singna leiriba domda changle'e. Boris na kaino hokirudro taibang. Taibang na horani mi amta ngakise. Kanano haise yamaroi miro. Hera ikoi ni tesnida. Oh korphu manbada. Taharadi net ga hajaraksani. Leite haidai aduini ngangise. Taibang mamayedo nakalamada kanalaklabano khanna leileituna yengbani. Nites ka nupi amaga changiklibado ubada taha kawi. Nites somda lao. Leiribasingdo taibang nakawriba maikay atomda yenglai. Nganba taibang wakaldi mangkre leplami saktam ama. Thazadaba saktam ama. Mabu ubada tathak mitsna niyaduna falab yenglai kanabu oiriba.